Mannréttindadómstóll Evrópu hefur kallað eftir svörum frá íslenskum stjórnvöldum vinnubrögð rannsóknarnefndar Alþingis einkavæðingu Búnaðarbankans. Annar uppljóstrari úr leyniþjónustunni hefur nú staðfest upplýsingar samtal Donalds Trumps Bandaríkjaforseta við forseta Úkraínu í sumar. Ferðatími frá Kjalarnesi getur styst 20 mínútur með Sundabraut og flóttaleiðir verða tryggari. Hinn nýja leið leysir þó ekki umferðartafir í Ártúnsbrekku, segir samgönguverkfræðingur. Til greina kemur að leggja umhverfisgjald á flugfarþega í Keflavík. Skoða þarf allar hugmyndir þegar kemur að loftslagsmálum, segir umhverfisráðherra. Landeigendur í Hjaltastaðaþinghá og Borgarfjarðarhreppi eru ósáttir við friðlýsingaráform á úthéraði. Oddviti Borgarfjarðarhrepps telur svæðinu betur borgið í höndum heimamanna en stofnunar í Reykjavík. Gott kvöld. Mannréttindadómstóll Evrópu hefur tekið kæru Ólafs Ólafssonar vegna skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis einkavæðingu Búnaðarbankans til skoðunar. Ríki þarf meðal annars að svara því hvort störf nefndarinnar hafi haft ígildi sakamálarannsóknar og hvort Ólafur hafi notið réttarverndar samkvæmt því. Alþingi skipaði árið 2016 sérstaka rannsóknarnefnd til að skoða þátttöku þýska bankans Hauck & Aufhäuser í einkavæðingu Búnaðarbanka Íslands árið 2003. Árið síðar var niðurstaðan birt og var hún afdráttarlaus. Þýski bankinn var aldrei í raun fjárfestir í bankanum, ólíkt því sem haldið var fram í upphafi. Stjórnvöld voru skipulega blekkt, bæði í aðdraganda og kjölfar sölunnar og var því lýst hvernig hópur manna vann fyrir og í þágu Ólafs Ólafssonar sem notuðu leynilega samninga til að fela raunverulegt eignarhald þess hlutar sem Hauck & Aufhäuser átti í orði kveðnu. Hinn raunverulegu eigandi var aflandsfélagi Velling og Partners skráð á Tortóla. Ólafur var svo sjálfur sagði að hafa hagnast persónlega á viðskiptunum þegar 57,5 miljónir dollara voru millifærðar af reikningi Velling & Partners hjá þýska bankanum inn á annað aflandsfélag að nafni Marine Choice Limited, einnig skráð á Tortóla. Eigandi þess var Ólafur Ólafsson. Ólafur kærði málsmeðferð rannsóknarnefndarinnar til Mannréttindadómstóls Evrópu um miðjan júlí 2017. Taldi Ólafur að umgjörð og málsmeðferð nefndarinnar hafi í raun falið í sér sakamál. Og niðurstaða hennar jafngilt refsingu án þess að hann hafi notið þeirra réttinda sem sakborningar eiga rétt á. Þá hafi nefndin ekki tekið tillit til þeirra sjónarmiða sem hann kom á framfæri við hana. Mannréttindadómstóll Evrópu hefur kallað eftir svörum frá íslenskum stjórnvöldum vegna erindis Ólafs. Þar meðal annars spurt hvort jafna mætti störfum nefndarinnar við sakamálarannsókn og staða Ólafs tekið með að því. Hvort Ólafur hafi notið réttlátrar málsmeðferðar, hvort hann hafi notið þess réttar að teljast saklaus uns sekt var sönnuð og hvort réttur hans til friðhelgi einkalífs hafi verið skertur. Erindi Mannréttindadómstólsins þýðir þó ekki endilega að mál Ólafs verið tekið til dóms, heldur til dómur sem þurfa frekari gögn í málinu þegar og ef málið verður til lykta leitt. Þannig bárust Mannréttindadómstólnum 50.000 erindi upptöku máls í fyrra. Tæplega 80% þeirra var vísa frá, 7.600 mál fengu nánari skoðun, en 2.700 mál enduðu með dómi, eða 5,4%. Þetta í annað skipti á skömmu tíma sem erindi Ólafs fær málsmeðferð hjá dómstólnum. Í lok september tók dómstóllinn til skoðunar kæru hans vegna hlutabréfa eignar dómara í Altani-málinu. Þar sem Ólafur var dæmdur í 4,5 árs fangelsi. Kjartan Bjarni Björgvinsson, dómari við Héraðsdóm Reykjavíkur og formaður rannsóknarnefndarinnar, vildi ekki veita fréttastofu viðtal að svo stöddu. Annar uppljóstrari hefur stigið fram og staðfesta sem komst upp varðandi efni símtals Donalds Trumps Bandaríkjaforseta við forseta Úkraínu í sumar. Lögmaður uppljóstrarans sem fyrstur steig fram greindi frá þessu í viðtali við ABC sjónvarstöðuna. Hann sagði það nýja hafa það staðfest frá fyrstu hendi að Trump hafi reynt að fá yfirvöld í Úkraínu til að hafa áhrif á forsetakosningarnar í Bandaríkjunum á næsta ári. Sú ásökun hefur leitt til ákæru og hendur Trump. Hvíta húsið hefur ekki tjáð sig yfirlýsinguna. Lögreglan beitti meira táragasi á mótmælendur í Hong Kong í dag og gengur nú lengra en áður í að dreifa mannfjöldanum. Nú krefjast mótmælendur þess að banni við að hylja andlit sitt verði aflétt. Það hefur verið í gildi í 2 daga. Þrátt fyrir helli rigningu í Hong Kong í dag söfnuðust þúsundir mótmæla saman eins og þeir hafa gert undanfarnar 18 vikur. Og stór hluti þeirra heldur áfram að hylja andlit sitt þrátt fyrir að það hafi nú verið bannað með sérstakri lagaheimild undanfarna 2 daga. Og mótmælin hafa ekki verið friðsöm frekar en undanfarna daga. Eftir að bannið var sett á hefur lögreglan beitt þeirri aðferð að sýna skilti með viðvörunum að skoti verði táragasi á mótmælendur ef þeir yfirgefi ekki svæðið, þar sem ólöglegt sé að hylja andlit sitt.
Ef menn verða ekki við því, skotið. Og þetta viðtal fékk snöggan endi vegna harðari framgöngu lögreglunar. Mótmælendur hafa unnið skemmdarverk á verslunum, opinberum byggingum og lestarstöðum og liggur helmingur lestarkerfisins niðri. Þeir krefjast þess nú að grímubanninu verði aflétt, en dómstólar hafa hafnað öllum slíkum tilburðum. Þeir hafa hins vegar samþykkt að taka fyrir kæru stjórnarandstæðinga á hendur Carrie Lam, leiðtoga Hong Kong, fyrir að nota þá neyðarheimild sem hún nýtti til að koma grímubanninu á, framhjá þinginu. Lam segist á móti hafa komið því á til að stöðva ofbeldi af hálfu mótmælenda og hefur enn ekki ljáð máls á því að ganga að kröfum þeirra. Því ekki útlit fyrir að neitt lát verði á mótmælum á næstunni. Sundabraut leysir ekki umferðarvanda í Ártúnsbrekku þótt hún greiði að einhverju leyti fyrir umferð í gegnum borgina. Ferðatími milli Kjalarness og miðborgarinnar gæti styst alltaf 3 klukkustundir á viku og flóttaleiðir út úr höfuðborginni verða tryggari. Sundabraut hefur verið á teikniborðinu frá því miðjan 8. áratuginn. Birgir Ísleifur Gunnarsson var borgarstjóri 1977 þegar Sundabraut var fyrst kynnt. 1985 var hún fyrst samþykkt í aðalskipulagi Reykjavíkur. Samtals hafa minnst 6 borgarstjórar og 7 ráðherrar tekið ákvarðanir Sundabraut ýmist af eða á. Nú síðast tilkynnti Sigurður Ingi Jóhannsson samgönguráðherra að ráðast skuli í gerð Sundabrautar í einkaframkvæmd og boðar nýtt frumvarp í nóvember. Bent hefur verið á 2 kosti sem heppilegasta til að þvera Kleppsvík. Það annars vegar lágbrú sem færi hérna frá Gufuneshöfða yfir á athafnasvæði Samskipa á móts við Holtaveg við Holtagarða og hins vegar með jarðgöngum sem myndu koma land talsvert utar. Sigurður Ingi segir lágbrú betri kosti, hún muni nýtast gangandi og hjólandi betur. Auk þess verður hún betur nýtt því tengingar við hana inn í Grafarvog annars vegar og við Sæbraut hins vegar eru betur staðsettar. Sundabrautin á að liggja frá Sundahöfn yfir Kleppsvík og að Gufuneshöfða, gegnum Gufunesið og að Geldinganesi. Þar fer hún áfram yfir í Álfsnes og loks yfir Kollafjörð og upp á Kjalarnes. Já, þetta klárlega mjög áhugaverð kostur af því að þetta auðvitað ný flóttaleið fyrir höfuðborgina. Þetta miklu betra flæði fyrir bíla sem að koma ofan af Kjalarnesi og eins þá hérna úr Grafarvoginn og byggðinni hérna megin. Inn í Reykjavík og svo auðvitað fyrir þá sem að ekki eru endilega leiðinni gegnum allt, gegnum raun og veru miðbæ Reykjavíkur, Miklabraut og allt það, að þá kemist þeir hér fram hjá og inn á Reykjavíkinsbraut. Samkvæmt skýrslu sem unnin var fyrir samgönguráðuneytið og kom út í júlí er heildarkostnaður við Sundabraut lágbrú talin verið 60-70 miljardar króna. Skip geta ekki siglt undir lágbrú og því bætist við framkvæmdina óútreiknaður kostnaður við breytingu á skipulagi Sundahafnar vegna legu brautarinnar þar í gegn. Ákveðið hefur verið að verkið verði einkaframkvæmd en gjaldtaka hefur ekki verið útfærð. Í skýrslunni kemur fram að jákvæð áhrif Sundabrautar eru þau að vegalengdun upp á Kjalarnes mun styttast 9 km, umferðar álag í Ártúnsbrekku mun minnka og ný tenging verði við Grafarvog auk þess sem umferðar flæði borgina mun batna. Neikvæðu áhrifin eru fyrst og fremst þau að álag á Sæbrautina mun aukast auk þess sem hættir á því að einkabílum munu fjölga á kostnað almenningssamgangna. Við skulum skoða þetta aðeins betur. 9 km stytting þýðir að ferðatími styttist alltaf 20 mínútur í hverri ferð ef ferðast á háanna tíma frá Kjalarnesi niður í miðborg. Ef ekið fram og til baka, 5 daga vikunar, þýðir það tímasparnað upp á alltaf 3 klukkustundir á viku. Hvað varðar umferðarálag í Ártúnsbrekku á mestu álagstímum, sem mikið hefur verið kvarta undan í vetur, hefur Sundabraut í raun lítil áhrif. Samkvæmt útreikningum frá Vaffesó ráðgjöf og koma fram í skýrslunni, verður umferðin í Ártúnsbrekku árið 2030 þegar borgarlínan og Sundabraut eru að komin í notkun, samt sem áður 85.000 bílar á sólarhring. Umferðin núna 100.000 bílar. Munurinn því 15.000 á sólarhring sem þýðir að fyrir hverja 100 bíla sem eru í röð verður 15 bílum færra árið 2030. Gert ráð fyrir því að 30.000 bílar muni aka Sundabraut á sólarhring. Sú umferð mun því bætast inn á Sæbraut og umferðin þar verður tvöföld á við nú. Í mínum huga þá eru margar framkvæmdir mikilvægari heldur en akkurat Sundabrautin. Við vitum til dæmis að Miklabraut í stokk sem framkvæmd hún gagnast svo rosalega mörgu. Sundabraut framkvæmd sem gagnast aðalega þeim sem vilja ferðast í einkabíl. Meðan að eins og segir svona stokkalausn á Sæbraut eða Miklabraut eða aðra lausni sem að hjálpa okkur að þétta byggð og hjálpa okkur að auðvelda þeim sem vilja ferðast á hjóli eða gangandi eða í almennsamgöngum.
þær geta verið svo rosalega gagnlega fyrir alla. Því það það sem kannski hjálpar bílaumferðinni líka mest, það ef við fækkum bílunum. Sundabraut samkvæmt skýrslunni líkleg til að auka heildarumferð og letja fólk til að velja almenningssamgöngur umfram einkabílinn. Það eykur jafnframt loftmengun meðal annars í formi svifryks. Jú, það auðvitað rétt að ef við hérna ætluðum að ná öllu markmiðum okkar fyrst og fremst með því að bara minka umferð og fólk færi bara hjólandi og gangandi og í strætó, þá eru þetta ný umferðarmannvirki ekki að vinna í þá áttina. En það breytir því ekki, það líka til fullt af fólki sem að býr það langt frá þeim stöðum þar sem að bæði svona þéttasti kjarnin og þar sem að almenningssamgöngurnar eru nægjanlega góðar og geta ekki farið hjólandi vinnuna og þá erum við með bíl og hann verður á nýorku rafmagn, vetni, metan eða hvað öðru innan fárra ára. En þetta breyta því sem þarf til þess að gera og bæta lífsgæði fólks. Og út í heim, kosið til þings í þremur löndum í dag. Í einu þeirra leiðtoginn í fangelsi og í öðru eitt frambjóðenda fyrrverandi forsætisráðherra sem sagði af sér vegna grunsum að tengjast stríðsglæpum. Íbúar Kósovó gengu að kjörborðinu í dag. Boðað var nokkuð skyndilega til þeirra kosninga þar sem forsætisráðherran Ramush Haradinaj sagði af sér í júní vegna rannsóknar alþjóða glæpadómstólsins á honum í tengslum við stríðsglæpi í Balkanskagastríðinu fyrir 25 árum. It's a process. A lot has been achieved. A lot more is ahead of us. So today it's a very important day for us. 20 flokkar eru í framboði en kosið sérstaklega á milli 5 mögulegra stjórnarsamsetninga og þar með forsætisráðherra. Haradinaj eitt þeirra. Aðalmálið eru samskiptin við Serbíu sem enn hefur ekki viðurkennt sjálfstæði Kósovó. Þingkosningar eru í Túnis í þriðja sinn frá arabíska vorinu sem hófst þar 2011. Ennahda flokkurinn, íslamista flokkur sem nú við völd og undir stjórn Rashid Ghannouchi, talinn líklegur til að tapa fylgi til nýja Kat flokksins. Kat flokkurinn undir stjórn Nabil Karoui sem nú situr í fangelsi en kemur samt sem áður til greina sem forseti Túnis. Seinni umferð þeirra kosninga verður eftir viku. Það líka kosið til þings í Portugal en ekki útlit fyrir miklar breytingar að þeim kosningum loknum. Skoðanakannanir benda til þess að sósíalistaflokkur núverandi forsætisráðherra, Antonio Costa, sigri og að flokkurinn verði áfram við völd. Flokkurinn þarf þó væntanlega áfram stuðning annara flokka til að vera áfram við völd. Já, við höldum okkur við pólitíkina. Þjóðurni sinnað að stjórnarflokknum lögum og rétti spáð sigri í þingkosningum í Póllandi næstu helgi. Pólverjar ganga að kjörborðinu næstu helgi. Þar verður kosið 460 þingsæti í neðri deild pólska þingsins og 100 sæti í efri deildinni. Jóhanna Marcinkowska hefur fylgst með kosningabaráttunni og segir að hún sé á köflum ómálefnaleg og erfitt fyrir kjósendur að átta sig á áherslumálum. Það mjög mikið skipting, þú ert annarkvort með eða á móti og það ekkert inn á milli einhver megin. Og stuðningsmenn stjórnandi flokks eru í rauninni mjög svona áhugavert hvernig þau náu til fólk sem voru aldrei að taka þátt í kosningum. Í síðustu þingkosningum árið 2015 kom stjóðarnisflokkurinn lög og réttur til valda með hreinan meiri hluta. Kosið var til Evrópuþingsins í vor og þá fékk flokkurinn flest sæti. Sú niðurstaða þykir gefa vísbendingu kosningarnar næstu helgi. Bótakerfið hefur verið eflt til muna á kjörtímabilinu. Barnabætur og lífeyrisgreiðslur hafa verið hækkaðar og einnig bætur til bænda. Jóhanna, sem viðskiptafræðingur, segir að pólska ríki ráði illa við þessu auknu útgjöld en að samaskapi myndi verða erfitt fyrir aðra flokka að minnka þetta kerfi ef þeir komast í ríkisstjórn. Mér finnst að það verður mjög erfitt fyrir samfélagi sem eru búin að venjast einhverju svona bótakerfi sem gríðalegt núna fyrir ákveðna hópa. Og í rauninni efnahagsstaða Póllands orðin mjög erfitt. Ég ætla að sjá það sjálf í sumar núna, bara hækkun á verði í matvælum þar ég verði í sumar fyrir í Póllandi. Lög og réttur þykir íhaldsamur flokkur, hefur efasendur Evrópusamstarfið og mótfallin flóttamannastefnu ESB. Sambandið hefur gert ýmsar athugasemdir við lagasetningar, til dæmis varðandi dómstóla landsins. Barátta fyrir réttindum hinsegin fólks hefur verið áberandi í sumar. Jaroslav Kaczynski, leiðtogi stjórnarflokksins, hefur lýst sig mótfallin baráttunni og þakkaði á dögum biskupi landsins skoðanabróður sínum fyrir stuðningin.
Hér heima, umhverfisráðherra segir að skoða þurfi allar hugmyndir þegar kemur að loftslagsmálum. Til greina komið að leggja sérstök gjöld á flugfarþega sem verði miðuð við mengun flugleiðar. Umræða um mengun vegna flugs hefur verið áberandi að undanförnu. Hugtökin flugviskubit eða flugskömm hafa skotið upp kollunum og fólk ýmist dregur úr flugförðum eða kolefnisjafnar ferði sínar. Dönsk flugfélög og flugvellir hafa lagt það til að lagður verði sérstakur loftslagsskattur á farþega sem fljúga frá Danmörku til að draga úr mengun af flugi. Skatturinn á að miðast við lengd flugleiðarinnar og peningurinn á að renna í sjóð sem nýtist í rannsóknir á grænum lausnum í flugrekstri. Mér finnst þetta góð hugmynd, hún áhugaverð og það sérstaklega áhugaverð líka að hún að koma frá flugrekstrar höfunum sjálfum, flugvellunum og flugfélögunum og það sýnir ákveðin vilja þeirra til þess að taka þátt í þessu stóra verkefni sem að loftslagsmálin eru. Áætlað að skatturinn muni kosta farþega 250 til 300 milljónir danskra króna eða tæpa 5 milljarða íslenskra á ári. 18,2 milljónir farþega flugu frá Danmörku á síðasta ári. Því má áætla að farþegar borgi rúmlega 16 krónur danskar að meðaltali á flugferð eða rúmar 300 íslenskar. Vonast þið til að tillagan verði að veruleika strax á næsta ári en málið á borði danskra stjórnvalda. Svipaðar hugmyndir hafa verið til skoðunar hér að sög Guðmundar. Ferðamálaráðherra með hóp í gangi sem að skoða gjaldtökumál í ferðaþjónustu og þar hefur náttúrulega komið til umræðu, kom og brottfarargjöld, gistináttaskattur og fleira. Ég veit að það hefur verið skoðað eða verið að skoða hvort að einhvers konar komið að brottfarargjald gæti verið tengt við kolefnisspor og þá útlósun gróðurhúsalofttegunda því það mismikil eftir því hversu langt verið að fara og svo framvegis. Þannig að Íslands stjórnvöld hafa haft þetta til skoðunar. Tillögur hafi þó ekki verið lagðar fram og enn og eftir að ræða mögulegar útfærslur á gjöldum á farþega kæmi til þeirra. Mér finnst allt svona koma til grein og við þurfum að skoða allar hugmyndir þegar kemur að loftslagsmálunum. Þetta eru bara áhugavert að sjá hvernig þetta þróast bæði hjá okkur og annars staðar. Brexit ráðherra Bretlands hefur gefið í skyn að tilslakanir verði gerðar á samningstilboði í viðræðum við Evrópusambandið útgöngu Breta. Bresk fyrirtæki kvarta undan óvissu. Fjórir dagar eru nú liðnir síðan Boris Johnson forsætisráðherra Bretlands kynnti nýtt samningstilboð til Evrópusambandsins vegna fyrirhugaðrar útgöngu úr sambandinu í lok þessa mánaðar. Þar var meðal annars lagt til að Norður-Írland yrði áfram hluti af innri markaði sambandsins en í fyrir samningi átti að vera landamæra eftirlit þar. Tillagan hefur fengið misjafnar undirtektir. President Juncker welcomed the positive advances in the United Kingdom's text, but he also noted that there are problematic points in the proposal on which further work is needed by the UK. It looks like an election stunt. It looks as though they've put forward proposals that they know the EU will not accept. Á meðan bíða margir í óvissu, til dæmis fyrirtæki. If it's a deal, we will carry on doing what we're doing. If it's a no deal, I think everybody's just waiting to see what happens. It's just very frustrating. If every truck has to wait for clearance, say on average 5 hours, I mean, you can work out how that's going to impact our industry. Bresk stjórnvöld vinna nú í samningnum og ætla að skýra tilboðið betur fyrir Evrópusambandinu eftir helgi. Brexit ráðherra ríkisstjórnarinnar sagði í morgun að takmarki væri að koma sér úr sambandinu án mikilla erfiðleika. That requires a deal. We've set out very serious proposals, including compromise on our side, and we now need to see creativity and flexibility on the EU side in order to reach that deal. Drög að samningi þurfa að liggja fyrir í lok þessarar viku til að leiðtogaráð Evrópusambandsins geti tekið hann fyrir 18. október. Breskir fjölmiðlar hafa greint frá því að ef samningur hefur ekki náðst þá verði beðið að fresta útgöngunni, en Boris Johnson hefur þó enga slíka frestun í hyggju. Og hingað heim. Tæplega 90 milljóna króna munur á hæsta og lægsta heildarmati fasteigna á landinu og tæplega 200.000 króna munur á fasteignagjöldum. Í fyrsta sinn fyrir árinu 2014 lækkar fasteignamat hvergi á milli ára. Í árlegri samantekt byggðastofnunar á fasteignamati og fasteignagjöldum á 26 þéttbýlisstöðum á landinu kemur fram að umtalsverður munur á þessum þáttum eftir því hvar niður drepið. Í útreikningum byggðastofnunar miðað við einbýlishús sem um 160 fermetrar á 800 fermetra lóð. Fasteignamatið hæst á höfuðborgarsvæðinu. Frá því að byggðastofnun hóf að gera þessa útreikninga árið 2010
hefur matið verið áberandi hæst hér í suður Þingholtunum í miðborg Reykjavíkur eða 103 miljónir króna í ár. Fasteignamatið hækkaði 5% hér á milli ára. Hér á Akureyri hefur fasteignamat hækkað 17% og er nú tæplega 50 miljónir króna. Fasteignagjöld hafa hækkað 8%. Hér á Patreksfirði hækkar fasteignamat 18% á milli ára en viðmiðunar fasteign kostar 20 miljónir króna. Þá hækkar fasteignagjöld 14%. Hér á Egilsstöðum hefur fasteignamat hækkað nærri 20% samkvæmt byggðastofnun. Fasteignagjöld hafa hækkað 15%. Lægst er matið í Bolungarvík, 16 miljónir króna, en þar hækkaði það rúmlega 11% á milli ára. Fasteignamatið hækkaði mest í Keflavík í ár, eða 38%. Athygli vekur að í fyrsta sinn frá árinu 2014 lækkar heildarmat hvergi á milli ára. Þá eru fasteigna gjöldin á þessari viðmiðunareign einnig hæst í Keflavík þriðja árið í röð. Þau eru nú 453.000 krónur. Í Grindavík eru þau lægst eða 259.000 krónur. Munurinn á hæstu og lægstu gjöldum er því tæpla 200.000 krónur. Skiptarskoðanir eru á áformum friðlýsingar í Stórurð og Stapavík á Úthéraði. Oddviti Borgarfjarðarhrepps segir að landeigendur vilji ekki að svæði verði friðlýst. Svæði sig í betri höndum hjá heimamönnum en hjá umhverfisstofnun. Gönguleiðirnar yfir í Stapavík og Stórurð eru þar einna vinsalestu á Austurlandi en nú stendur til að friðlýsa þessi svæði. Með því að friðlýsa vill umhverfisstofnun varðveita fjölbreytt landslag fjalla, víkna, berghlaupa og grjót jökla. Fuglalíf sé fjölbreytt ásamt sögulegum minjum. Í Stapavík og Krosshöfða var áður höfn hér að spúa og gamall verslunarstaður. Tillaga að mörkum friðlýst svæðis miðast við jarðarmörk, Heyskála, Hrafnabjarga og Unaós. Með friðlýsingunni er umhverfisstofnun heimilt að kveða nánar á takmarkanir til að mynda að afla skuli leyfis til athafna og framkvæmda sem geti haft áhrif á verndargildi svæðisins. Umhverfisstofnun bárust 8 athugasemdir við friðlýsinguna, einn lagðist alfarið gegn henni. Hafrannsóknastofnun sagði að innan svæðisins væru ár þar sem er veiðinýting sem löng hefð er fyrir og nauðsynlegt að gera ráð fyrir veiðinytjum. Félag hreindir að leiðsögumanna vildi leggja áherslu á að ekki yrðu settar frekari takmarkanir á veiðar. Eigandi fjallahjólafyrirtækis segir að varlega þurfa að fara í boð og bönn þar sem hann stefni á fjallahjólamennsku á svæðinu. Borgarfjarðarhreppur óskaði eftir nánari útlistun á hvaða áhrif friðlýsing hefði á búsetu og núverandi starfsemi á svæðinu. Við getum náttúrulega ekki farið eitthvað friðlýsingar sem hreppsnefnd því að nema þá hafa landeigendur með, því að mest allt land í Borgarfjörð er í einkaeigu og þeir hafa alltaf síðast orðið og í framhald af því héldu þeir fund og fengu bara skýr skilaboð það að þeir að svo stöddu vildu þeir ekki friðlýsingu. Ég held að þetta sé betur komið hjá heimamönnum heldur en mann finnst oft heldur en einhver stofnun. Umhverfisstofnun fer nú yfir athugasemdirnar og auglýsir tillögu að friðlýsingu í 3 mánuði. Hægt verður að skila frekari athugasemdum á þeim tíma. Hlýnun loftslags hefur mikil áhrif á skíðasvæði í Ölpunum og fjölmörg mannvirki liggja undir skemmdum. Vísindamenn fylgjast náið með stórri ísbreiðu sem að hruni komin og gæti ógnað fólki í nálægum þorpum. Ísbreiðan á Mont Blanc. Hún um 250.000 rúmmetrar og gæti runnið á stað á hverri stundu. Vatnið þar samsvarar 150 metra löngum keppnisundlögum og það tæki breiðuna aðeins rúma mínútu að fara niður fjallið. We are just in front of the final part of Plampecia Glacier. In front of us there is the most instable area that we are close monitoring to follow its evolution. Jordan vonast til þess að það fari að frista sem fyrst en hlýnun síðustu ára bendir til þess að hrun sé óumflýjanlegt. The increase of temperature in particular during the summer season have a clear impact of this on this temperate glacier. In particular there is a strong connection between the high temperature, the high smelting, the amount of water inside the glacier and the glacier activity. Þessi hlýnun hefur margvísleg áhrif. Nærri skíðasvæðum í Chamonix eru hlýindin farin að bitna á mannvirkjum sem 700.000 manns nýta árlega, enda eitt vinsælasta skíðasvæði heims. On peut voir le massif existant qui a une tendance à basculer vers l'aval à cause des mouvements de terrain. Donc nous ce qu'on a réalisé c'est une poutre sous le massif qui évite son basculement vers l'aval. Une autre poutre à l'amont du massif qui retient le massif aussi. Hlýnunin bræðir ekki aðeins jökla heldur fer frost úr jörðu. Því liggur stór hluti mannvirkja undir skemmdum sem reist voru þar sem sífreðrans nýtur ekki lengur við.
Le permafrost étant quasiment invisible, on peut le détecter avec des mesures géophysiques, comme au Grand Montais, entre la face nord et la face sud des Grands Montais. On peut voir que le bleu foncé représente le permafrost et il devient de plus en plus clair en profondeur. Et c'est évidemment lié à cette fonte de ce ciment de glace. Og þá skulum við huga að veðrinu frekar en á morgun sem og næstu daga verður norðaustlæg átt ríkjandi á landinu. Hvasst verður víða land á morgun eða þó sýnu hvassast suðaustanlands. Rigna mun talsast á suðausturlandi og austfjörðum og hefur veðurstofan gefið út gular viðvaranir vegna úrkomunar. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar hér rétt á eftir. Og íþróttir á sunnudegi verða frá með kvöldinu lengri en aðra daga og nýjum tíma. Veðurfréttir koma undan íþróttafréttunum. En við skulum líta það helsta sem þar verður í kvöld. Ísland verður án fyrirliðans Arons Einars Gunnarssonar í leiknum við Frakka á föstudag. Heimsmeistaramótinu í frjálsum íþróttum lauk með látum í Katar í kvöld. Kvennalandslið Íslands í fótbolta mætir Lettum á þriðjudag. Sif Atladóttir í liðinu en hún missti föður sinn Atla Eðvaldsson í síðasta mánuði. Ég veit líka hvað hann gekk í gegnum. Hann fekk einhvern veginn ekki inngöngu sem ég vilja hann fá. Og Simon Biles fór algjörlega á kostum á HM í fimmleikum. Þetta og fleira í íþróttum klukkan 20 mínútur í 8. Þá skulum við fara yfir það helsta í þessum fréttatíma. Mannréttindadómstóll Evrópu hefur kallað eftir svörum frá íslenskum stjórnvöldum vinnubrögð rannsóknarnefndar Alþingis einkavæðingu Búnaðarbankans. Annar uppljóstrari úr leyniþjónustunni hefur nú staðfest upplýsingar samtal Donalds Trumps Bandaríkjaforseta við forseta Úkraínu í sumar. Ferðatími frá Kjalarnesi getur styst 20 mínútur með Sundabraut og flóttaleiðir verða tryggari. Hinn nýja leið leysir þó ekki umferðartafir í Ártúnsbrekku, segir samgönguverkfræðingur. Til greina kemur að leggja umhverfisgjald á flugfarþega í Keflavík. Skoða þarf allar hugmyndir þegar kemur að loftslagsmálum, segir umhverfisráðherra. Landeigendur í Hjaltastaðaþinga og Borgarfjarðarhreppi eru ósáttir við friðlýsingaráform á Úthéraði. Oddviti Borgarfjarðarhrepps telur svæðinu betur borgið í höndum heimamanna en stofnunar í Reykjavík. Þessu fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á roof.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á roof í kvöld. Landinn þáttur lífið í landinu. Landinn ferðast víða og hittir fólk sem að gera margt áhugavert og skemmtilegt. Svona